Shalom horas madihita saluhuna. Adorak sota bege turpu jamita jumulu mahita martanya. Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mudo asa porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Tabige majolo turpu jamita Minggu Palmarum tanggal 2 April 2020. Imana tersurat di Markus 10 sada ayat sada satu di ayat 10 sada sonoma didok disi. Dungi di dalam jonok nasida tuhuta Yerusalem tu Betpage dohok Betania. Na dilabuh ni dolok jetun. Disuruh Yesus ma sisianna dua halak. Didok ma tu nasida. Lau mahamu tu sosor na dijolo munaan. Jadi disi bongot hamu tu si. Dapot tamu ma tabak disi sada anak ni haludi. Naso dung dope hinudulan. Har-hari jala tugu hamu mai tuson. Jadi bolu tungadong nama dok tu hamu. Namar hua do hamu dok hamu ma. Narikok doi di Tuhani. Jala tibudo pasuangon nai tuson. Borhak do nasida. Jala dapok sa do anak ni haludi. Tabat dikan harbangat di alamani. Jadi ditanggali nasida mak. Dungi adong mahala na jongjong di sina madok tu nasida. Namar hua do hamu na mananggali anak ni haludi. Jadi didok ma sona tinonahon ni Yesus tu nasida. Gawi di pasobu ma. Ditogu nasida ma anak ni haludi tu Yesus. Dia peho maulus nasida tu atasna. Jadi marsihudul ma Yesus disi. Jala torok do halak akka napahebakon ulus nasida tu dalani. Nadeba manaliki akka bulung rata sian ladangi. Lahu mangaparho tu dalani. Ia akka na dijulu nang akka na mangiyu siap pudi. Sai majuju hodo hosianna pinuji ma naro marhite-hite guarni Tuhani. Pinuji ma harajaun yamata Daud naneng ro hosianna madigijang ni gijangan. Jadi bongok ma Yesus tuhuta Yerusalem sahat tu bagas joroi. Jala dung takas di bereng sudi ruar ma ibana muse. Laho tuhuta Betania rabdohot na 12 ala nang bot ari situtu ima sahakna. Dia mudo ngasa porsiaun guarni minggutta ima Minggu Palmarum anang mare-mare. Ima songon sada parningotan adorakso Paska. Jalai dok Minggu Palmarum ima Minggu habobongok ni Yesus tuhuta Yerusalem. Allah nama saon saminggu adorak Tuhan Yesus dipersilakon manang di Minggu Palmarum juk do laho pahusor-husorhon di habobongok ni Tuhan Yesus tuhuta Yerusalem. Ala naneng manauna pursuk maibana laho mate humokop hita kapardusa narong di portivion. Ditiki na ditagam halak Yahudi haroro ni anak ni si Daud. Laho pahoton harajauni di halak Israel.
Babua bangsonai nunga digunggumi, jala dipalua, sian penjajahan ni halak Rom. Nah padua dia mudua saporsiaon disuruh Yesus dua halak nakki sisianna lahu mabuat anak ni haluri na sohia dihuduli. Ima sahalak nakuna na jongjong diladangi jala di tonahon Yesus do asa dia halusinasi da sisiani tu napuna haludi. Mabua narikok di Tuhani doi ninna alus nasida. Jadi adong do piga-piga nama menarik putih hatta marhite parsiajarata marhite turpukon na parjulu. Di sidang apala dong roha na mardikan. Tarumubi madiak kasisiana due. Bulus do nasida mangului parsuruan Yesus. Lasonido di halak napuna ugasan halodui. Dan adong hata abat-abat. Lahu manudati hata ni Tuhan Yesus. Lapatanna gabi si pangului do nasida di hata ni Tuhani. Na padua dia mudong asa porsiao di sima dong huaso ni Yesus na suadong manangisepe. Lahu mangabati hasasau ni hata ni dibata. Sudi akan tersurat di hata ni dibata nang baga-baga ni dibata ikosau dui. Daktaralo manang tarabata ni portibion huaso ni dibata. Na marguguru hata ni dibata. Tudus dui sona tersurat di Yesaya 55 ayat 10 sada. Iko sonido hataki naruar siapa mangaku. Dang mulak buti tuau. Iko bahinonna do lomoni rohaku. Jala majadi tunahutongos. Ima sahana. Alani dia mulu asa porsiao marhitei. Disi haludi nasohea hinudula ni manangise. Itor di leon pakeon di Yesus. Lapatanna arta ugasan nang akka na adong dihita patuk matong talehon na duminggat tu Tuhani. Ay nariko di Tuhani doi. Nang di parnguluanon di parhuriau pe tarjodo akka ruas. Asa mamilihon pilihan na duminggan. Pilihan ni nariko doi di Tuhani. Nang harta nang hepeng sileleon ni dibata doi saluna asa tapaula mamusei tu ibana marhite huriana nang diakka nama karikotossa. Iro bahen huriaipe na dibagasan lasni roha jala naulo masileleon bersosial jala na tao mangrupiak kanagali na pugus manang akka nahurangan akka nahurang malo manang naoto asa unang lalak di bagasan hasusan nasida. Na papato dia mudong asa porsiaon nama cemenarik marhite turpukon na marsihudul do Yesus di atas ni anak haludi somalna sahalak raja ikku marsihudul do di atas ni huda. Jala juk do dilapati haludi binatang naoto nahohom naulu mangulau paretan ituanna. Hape gabe haludi do buban. Lapatanna haludi simbol perdamaian. Haroro ni Yesus marhite haludi na mabuat dame do marhite turuk ni roha. Dadaro ibana marhite huda na soma lipake sahalak raja. Manang nagabi songo simbol ni hagugudu huaso nang hamonangan siap perpurangan. Jadi sahalak raja dang makuduli sada haludi. Ay haludi nalaho manuhu bubat dosa sitongna. Jalan nasomal dipake tu perdagangan nang transportasi. Jala dianggap doi tumuru derajat ni haludi sian huda. Nah palimau dia mudong asa porsiaon di penyambutan ni Yesus adong padohan Hosianna.
somalna dan apalah hatane barui di halak Kristen. Ala jujuk do didok diaka ede nang nama jaha Bibil manang ditiki masa prapaskah hata Hosianna na marharoroan sian hata Hebir jalan namar lapatan urupima tolonglah paluahon menyelamatkan. Jadi padohali naga bisa ada istilah nama cejuk-juk di padok di surat-surat nasida namar dongan lasmi roha do pakilalan namar hamonangan jala somalna di padok doi di hari raya parlape-lapean di tiki mardalat tur nasida lapatana nasa sitongna na pinatuduhon ni torok ni halak nama dok Hosianna tu Yesus ima juju na pabuah majakon manang ulup-ulup na patuduhon hamonangan alai Hosianna na dibagas saturpuko dilapati doi pelua mahami nuaing ahado lapatan ni Hosianna diakka situan na toro di luat Yerusalem na laho mamis taon hari raya Paskaon na parjulu jujui dada paju na somal son hata parhorasa sabing alai namar lapata dui pelua haminuang omma juju pangiduan sian halak na dibagasa pardangulat tu raja manang tu dewata Hosianna ima juju na macce uli na ruar sian hapor siau ni ruas na guk pakirimo di panugu-nuguan ni Tuhan titik roha susaan Hosianna ima pajuon sian akajolma na hona gosa-gosa tuadupan isi paluai terus do sona tersurat di rong 10 ayat 10 ay malua do ganup nama jo warni Tuhani dungi nama ngihu jojo Hosianna diuduti do hot pahebakon pahianna do akka bulung-bulung narata idealani uhut maniok akka hau palma do spontan ima sada bukti manang patudu lasni roha secara hormat nasida lah majakun Yesus song raja na paunopo diamu doa saporsiaon alani di minggu prapaskaon na terjuru hita asa toktong marlasmi roha jala sidok mauliate marhite nama dok Hosianna molu tadok Hosianna puji-pujian makamulateon haholongan ni dibatadui marhite di bagasan Yesus Kristus ala naneng mati may bana jala hehe lah makokop kita siat dosa jadi asa bongot hita Tuhan ulua saling dilingna neng do hita tarju mabuan hamonangani marhite naulu hita mamakke salut na adong di hita laho manggurupi ulaun asini roha di huria asa gabi parhitian ng sikat ni Kristus manugu-nugu akka jolma na tarsosak na ginosa-gosa portibion akka nawar sahib na pinalidak-lidak ni portibion jadi dihamudong asa porsiaon di zaman waingon gudang do na tarsosak alani naing ma hita ulu disuruh Tuhani gabi sibuan haluaon son haroroni Yesus ina dihirim torok jolma asa mabuan haluaon tu bangsa Israel hobar tu si molo nang gabi sibuan haluau kita tu torok jolma omma nanay si ulahonota na parjulu gabi si panggului mahita di hatani di bata alaido hata hangguluan alaido las ni roha lahu manggulahosa darong be jupang di si utut jala darong be istilah na uluy mana manudati alai serek ni rohana tulus ni rohana maulahon hata ni dewata pasauton lomo ni roha ni dewata dungina paduaon ha jongjongata son halak na porsia ro tutonga-tonga ni masyarakat marhite-hite uduk do serek ni rohata unang ma rohita marhite kesombongan marhite hagugota sia dirita
Hape sudi na adong dihite holas siya dibata amay do. Asa moloro hita di bagasan serek ni roha tutong-atongan ni masyarakat. Matjelas ma rohanyak kajolma dalam nang mangurupi hita. Ido dalam mengadupun roha nang hapur syapta. Tuadupan ni dibata amay marhite udu do serek ni roha. Tungina batuluhon ay ditongos do hita laho para rato barita nauli marhite-hite Tuhani tarlumobi tuakkana tarsosa tuakkana dibagasa si taonon hasusan. Jadi asa terpuji mahalak naro marhite-hite guarni Tuhani. Ay sude nasa ulot na susauti ia moloso marhite-hite Tuhani. Manang gawe si perjamita manang parhubas di joron dibata. Manang gawe pangajari manang pangubati panguhum si pangaramoti panggunggumi dot akka ulaw na asing. O bardoi sonani dot ni sada Petrus 4 ayat 10 sat rudi ayat 10 sada. Masih pature-turew mahamu. Ganuk marburu tu asi-asi nani jalona. Songon akka juara bagas na burju di ragam-ragam ni asi-asi ni dewata. Jadi molo adong namar jamita naing masongon akka paduhan ni dewata. Ya dong namar hubas naing masian hagugu nani lion ni dewata. Asa disalu naing marsanga dewata marhite-hite Yesus Kristus. Di bana mahasangapan rudi saliling dililing nai. Asa songon topi minggutta jala hobartu temani minggutta pinuji ma naro marhite-hite guarni Tuhani. Jadi moloro hita tuarupa ni Tuhani akka nadengga ma nanai sipatu donota. Asa jupang akka silas niroha di tonga-tonga ni parsaurata. Amin martanyang maita. Mauliati ma Tuhan nunga marsaringar hatami di tonga-tonga ni pungan namion. Atau patau mahami Tuhan mangulahoni. Asa marhite-hite haroronami lama dapotoko Tuhan. Silas ni roha ma Tuhan sejak konon nami. Asa mabuan berita haluau mahami Tuhan. Berita las ni roha di haroronami lama dapoto Tuhani. Ima dalam nami lama muji warmi Tuhan. Atau patau mahami mangulahoni. Di bagasan Yesus Kristus hai martanya Tuhan. Amin. Oras ma di itasan.